Phezulu ndiqhubeka nendaba yayizolo. Haleluya. UThixo usinqwenelela izinto ezilungileyo. Haleluya. Kukhona izinto ezimnandi, kube khona izinto ezilungileyo. Haleluya. So ke uThixo akasifuneli izinto ezimnandi, kodwa usifunela izinto ezilungileyo. Haleluya. So if asikuboni ukulunga kwezinto, sihamba ngobumnandi bezinto, sizobhidana neendlela zikaThixo. Haleluya. So kufuneka sikufunde ukuzazi izinto ezisilungeleyo. Haleluya. Ngoba uThixo usifunela izinto ezilungileyo, not izinto ezimnandi. Haleluya. Ufana nokuYesu nokufunda isikolo silungile kodwa simnandanga. Haleluya. Sitheni? Silungile kodwa asimnandanga. Haleluya. So izinto ezilungileyo zihlala ziyi-challenge inyama yakho. Haleluya. Kodwa ezi ezimnandi kuba lula xa kufuneka uzenzile ngoba zimnandi, aziyi-challenge inyama yakho. Haleluya. So ke noYesu kule ndawo, uYesu unguThixo, kodwa simva kule ndawo ekhathazekile. Haleluya. Ngoba indlela kaThixo ekwakufuneka ihambile yayilungile kodwa ingamnandanga. Haleluya. And yayinezinto ezinkulu ekufuneka zenzekile emveni kwayo, izinto, haleluya, ezigqibeleleyo, kodwa indlela le yona ayimnandanga kodwa ilungile. Haleluya. So ke iindlela zikaThixo zilungile kodwa azimnandanga. Haleluya. So ukuze ke ngoku ukwazi ukumelana okanye ukwazi ukuhamba kwiindlela zikaThixo ezilungileyo, kufuneka ube nendawo ebizwa ngoba kuphi? KuseGetsemane. Haleluya. Kufuneka ube nendawo ebizwa ngoba kuseGetsemane. Haleluya. Kulapho kuzoqobeka khona inyama yakho ukuze ukulungele ukungena kwiindlela zikaThixo. Haleluya. Ngoba uYesu wayeyazi indlela zoyihamba, ebazi ubunzima, ezazi izinto ezinzima nezibuhlungu azojongana nazo, kodwa wathi enguThixo uYesu kwafuneka mabe nendawo yokuthandaza ukuze akwazi ukweyisa. Haleluya. UYesu zange weyisa umnqamlezo kuba sele ekuwo, kodwa waweyisa kulaa ndawo ebizwa ngoba iGetsemane. Haleluya. Ngoba izinto, ii-battles esijongene nazo, impi awuyeyisi kuba sowukuyo, uyeyisa ungekafiki kuyo ngenxa yalaa ndawo ebizwa ngoba kuseGetsemane. Haleluya. Ebusuku ndifuna sivuse ii-altars zomthandazo, the place called Gethsemane. Haleluya. Le ndawo endithetha ngayo ayiyo i-geographical area, indawo ebonakalayo, yindawo ekwelinye ilizwe apho silawula khona. Haleluya. Yiyo le nto uDavide ngenye imini, ndicele ntonye kuYehova kwaye ndifuna yona, ukuba ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yobomi bam. Yintoni leyo ndawo? Ayiyo le, ayiyo ndawo ebonakalayo, ngoba ungahlala endlini kaYehova ungabhoreka yonke imihla bomi bakho, kodwa uthetha ngendawo engabonakaliyo. Haleluya. Apho uhlala khona noThixo, ulishiyile ilizwe elingaphandle kodwa uhlala kwilizwe loThixo apho seyisa khona kwingaphakathi lakho. Haleluya. And xa sewunzulile kwela lizwe, ude ungakwazi nokubulisa abantu edolophini ngoba unzulile, ukude. Noba uhamba phakathi kwabo, kodwa uphili apho, ukwelinye ilizwe. Haleluya. So seyisa ngokuhlala kulaa ndawo. Haleluya. Izinto azikubaleki kuba sowuphambi kwazo, sithi egameni likaYesu. Uzeyisa ukulaa ndawo. Haleluya. Yiyo le nto uYesu ngenye imini beza bezokhupha idimoni, bekhupha idimoni, bohluleke kukuyikhupha, babuze kuYesu uba kutheni ngathi sina, athi olu lolu hlobo ingeke ukuthandaza nokuzila ukudla, ngeke. Bayayikhupha, ayiphumi. Kuthi ukuthi bekufuneka beqale bayeyisa kulaa ndawo ebizwa ngoba iGetsemane before beze phambi kwayo sebeyisile. Haleluya. Ungabakhoza fire fire no Jesus, uncame into iqhubeke nokumongozela ngoba unayo indawo ebizwa ngoba iGetsemane. Babona abanye alibiza igama likaYesu kayi-3, athi yo, angathi alisebenzi, atshintsha, guquke eze kufaya. Amen. Ucinga ligama likaYesu likanti nguye, ayilo gama likaYesu, ngoba ndathi igama likaYesu lifana nembumbulu, bullet. Ibullet ayibulali. Ibullet uba ngakugibisela ngayo sisifo, ungafa? Ngeke ufe. Idinga ntoni? Ipower ephuma phi? Esibhakabhakeni. So igama likaYesu linjalo ke nalo. Haleluya. Ngegrace ke kaThixo, ngelinye ixesha ungalibona ke lisebenza. Thixo abona, oh, sana lwakho kona kungale ndlela endisho ngayo. Haleluya. So ke masibe nendawo ebizwa ngoba kuseGetsemane. Yiba nendawo yokuthandaza. Haleluya. Suvuma ukuba i-normal Christian, suvuma ngumzalwane nje. Haleluya. Amandla aphehlwa emthandazweni. Haleluya. So masibe ngabantu abathandazayo. Yiba nendawo yokuthandaza. Not, andithethi ngendawo ebonakalayo, kodwa kwingaphakathi lakho, inhliziyo yakho mayibe indawo yokuthandaza. Uthi uphakathi kwabantu kodwa uthandaza. Ngeke usesikolweni ubhalayo, uyathandaza. Awuthi, "Hayi, ndibhizi kakhulu, sifunda, sibhizi kakhulu, andinalo ithuba lokuthandaza." Haleluya. Ngoba indawo yokuthandaza ayo ndawo ebonakalayo, kodwa lingaphakathi lakho, ube busy nguThixo. Haleluya. Ngexesha kutitshwayo, ewe, ingqondo imamele ihleli, kodwa haleluya, ngomoya wakho ukwingqungquthela. Haleluya.